den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Saludos, bon dia, mi nomber ta Rex Engelhardt y bon bini den programa di Awe, djamars 12 di december. Oh, sei, oh, e nan ta bibu. Nos a kuminsá riba e bon pia, ku mi invitadonan ta bibu. Nos tin Kevin Hart den studio, tambe Mel Gibson. Un bes aki nos a bai kombersá ku nan. Esei ta keda un sekreto. I e tópiko tampoko nos no a menshoná, nos a keda sekreto un bes aki nos a kuminsá, pero awor aki nos ta bai riba e programa. Manera mi a menshoná, mi nòmber ta Rex Engelhardt i esaki ta e promé, e di dos edishon di Awe, awe 12 di yanüari 2021. Pues un felis aña di mi parti, ya felis Pascu el a pasa caba. Tur cos bon, tur clase di exito pa bo e aña aki di mi parti, tambe parti di e team di awe, pa asina e aña aki por ta un aña exitoso. Si bo tin metanan, vision, pensamento, ser creativo, usa bo mente, ti mes nos tin e problema cu covid cu enzovoorts enzovoorts. Pues amigo y amiganan, famianan di e canal aki, e team, e programa di awe, bon bini. Hunto cu Rexel. I awe nos ta kombersá over di vários tópiko, video ke eseinan ku nos tin pa boso. Esnan ku hasi aña pabien, tur kos bon, gosa di bo dia, evitá di parti covid, pero si no parti ku e bebe. No hasi fiesta ku eseinan, evitá eseinan, parti kosnan alegre, pensamentunan positivo. Tabata tin e kalènder desèmber ei último di kosnan positivo pa bo hasi kada dia. Sigui hasié yanüari tambe. Mi no sa si nos tin e kalender awor aki, pero sigui hasié, sigui inová. Bo mester sa kombersá ku otro hendenan, wak kiko bo por hasi positivo pa asina nos por tin un mihó komunidat i sigur sigur un komunidat informativo. Wèl, bo por sigui nos riba tur e retnan ku nos tin, ku nos ta menshoná awor aki, unda ta riba Awe Bonaire na Instagram, nos tin Dutch Caribbean TV na Facebook i na YouTube i tambe riba e página di www.dutchcaribbean. TV dot com einan bo por sigui nos 24 shete nos ta aktivo semper tin algo great pa bo wak informativo i tambe edukativo. Pa nos sigui ku nos programa di awe e topiko manera mi ta bai bisa ora e topiko ta bai ta sinema nos tin ekspertonan riba e tereno di sinema awe huntu ku nos den studio manera mi a bisa Kevin Hart i tambe Mel Gibson ku nos ta kombersá ku nan. Expertonan? Expertonan, sí. Expertonan riba e tereno di cinema. Ya, ta pa bo categoria nos a laga e expertonan den e mundu di cinema. Nos a bai combersa cu nan riba diferente tereno kico nan ta pensa di e mundu di cinema akinan na Boneiru. Pero, esei no ta tur. Awe nos tin basta cos pa nos entretene bo cune, tambe informa bo y tambe educa abo cada dia di nobo cu mayoria di cosnan great cu nos tin den e programa di awe. Si bo ta sigui nos via Facebook abou, si bo por skibi laga nos sa ki dia a masi ain, pa dia mi hasi ain, ya bo ta prepará pa mi sa ken a skibi e awe, anto riba e dia ei mi por yama bo danki fi delantá. Bo komprendé mi? Dus yeni bonnan ku tantu kos pa mi mira, pa mi por wak ken sa ki dia masi ain. Entonces ei nos a entrené otro, ya bo no keda sinta einan djis wak mi so papia, a eduká bo, informá bo, pero tambe bo besi ku bo mannan a yena gai kasi ain dia, he, manera bis'é. Bai busk'é. Bueno, nos a bai mesora ku nos kasonan di Covid. Nos a bai ku nos kasonan di Covid pa awe, e resultadonan ku nos tin. Boneiru tin 121 kaso aktivo di Covid 19 riba 11 di yanüari. Den e 105 hendenan ku a tèst pa Covid 19, 25 a resultá di ta positivo. Ta trata di resultadonan di e último dianan ku mester a drenta. Ta investigá e fuente i kontaktonan. E personanan infektá ta den isolashon, nan famia i kontaktonan ta den karantène. Tin un persona hospitalisá pa motibu di Covid 19. Mas ku klaru nos sa ku desèmber ei ta tin hopi kos a tuma lugá ku ya nos por bisa ku nos por a evitá i ya el a sali for di man i awor aki tin puntonan kosnan bo mira gezaghebber ora e ta duna su diskurso ei kara tabata un tiki serio aunke ta audio pero. Via di tende bo sa kaba e bisa, oh, e muchanan di mi ki no ta tende, di kon boso no ta tende, kon por ta boso no? Oye, si no ke sali filma un film, nos por sali un grupo grandi, boso, e aña aki ta boso keda sin mira un pelicula atrobe, boso, boso no komporta boso. Pues, laga nos ban komporta nos mes, si bo ta sinti sintomanan, keintura, dolor di garganta, dolor di kabes, bo no ta hole bon, tuma kontakto na e number sero ocho shen, sero ocho shen. Keda na kas, hasi e yamada i nan mes ta bin serka bo pa duna bo e tratamentunan nesesario pa asina nos por tin un mihó komunidat sano i salvo. Den e programa di awe tambe nos tin un video, un video di cinematography, dikon nan skibi na ingles anto nos a bai papiamentu, Lesson for Filmmakers, lèsnan pa trahador di pelikula, kon bisa ku na papiamentu? Cinematografia? Cinemategrafia. Ah, no tin palabra na papiamento. Well, nos nos a yama na nos a yama na ingles mi a sorry. Cinematography, lessons for filmmakers. Esei si tin na papiamento. Lesnan pa trahador di pelicula. Dus, laga nos Si, toch? Oké, kon bisa na holandes? Lessen voor filmmakers. Ey, na holandes e ta skibi. Oh, si. Laga nos ban wak e video un rato. Honestly, just shoot. Even if it's with your iPhone. You know, it used to be a budget thing. It used to be access to equipment. There's distribution channels to put it up there. There's tons of film festivals and meetup groups to meet people, like-minded filmmakers. If you just come up with excuses, then honestly, you should probably not be in this industry. When you're shooting something as a DP, no, what, you're, what gear you're using isn't the answer to why it looks the way it is. My favorite is when someone asks me what camera did I shoot this on and they maybe guess and they say it's a more expensive camera and it wasn't. What that says is we actually spent a lot of time on the back end that you didn't see planning the lighting, planning the shot selection, collaborating with your director and production designer, costumes, and there's a lot that goes into it. You can make stuff look great. You just need to, you know, have the experience, have a good team, and just have a really good plan of action. Storyboards are very important. I've definitely had my fair share of stick figure drawing, which totally gets the job done, though I'm a terrible artist. I've definitely used StudioBinder, which also helps once you build your shot list, you can kind of then create storyboards by uploading images. I'd say the biggest help for me has been making mood board, where the director and I throw up references. And it's really, really, really helpful to kind of get everyone on the same page. So your shoot is only as good as your tech scout. So the tech scout is a location scout. The keys of every department go to the location to scout it out and plan it out and take a look at all of the variables that go into a location, whether it be lighting, space, sound, parking, to figure out how can we efficiently plan the shoot here. Usually the first thing I'm always looking for is obviously lighting if we're dealing with daylight, which is the sun. It's beautiful. It is. And luckily with technology, there are apps that help you tell where the sun's going to be at a specific time, because the sun is free. And so if you can use it to your advantage, well, then you save some money. So when I go on scouts, I bring my DSLR. That way, while I'm in the location, I can really easily find, ooh, this looks great at a 24 millimeter, or when we get to the close-ups, we'll go to the 85 here. If you don't even have that luxury, you can use your iPhone. There's tons of apps out there that allow you to select your camera, your sensor size, the type of lenses that you're using, and it'll give you an approximate field of view, which is really helpful. And then you can take that still image and then upload it to Shotlist and StudioBinder. Out of the tech scout usually comes a liberation about the shot list again. You also get inspired of new things. You notice that the wall texture is beautiful, or the light coming through at that hour. You realize really quickly that your shots in this room won't work because it's not big enough, or the ceiling is too low, so you need to rethink. The scout can really kind of open up your eyes and make you think of new ways of shooting, because once that shoot schedule is in place, man, it's going to be difficult on the day of to make those changes. Just so you know, I was up all night. At the same time, be flexible, because things do change. I've been on sets where the shooting schedule goes out the window. And you have to be able to adapt to that. Stick to your instincts, speak up. Do you even think about other people? Plan, but be open to flexibility and adaptability. Bueno, esei tabata un video unda nos ta mustra lesnan pa cine cinematography, lagi e palabranan aki ta ingles. Pa hende, perso, si, hende ku ta hasi, personanan ku ta hasi pelikula, entre otro mi persona mes, mi ta hasi ègt pelikula, pero mane mas tantu dokumentario, mi ta hasi dokumentario i esei tambe ta ta trese, si, hopi, hopi, uf, si mi pone e palabra grandi. E hopi reto pa ku e tipo di produkshonnan aki sigur sigur i mayoria di nos ta sinta wak e videonan aki tambe den studio asina ki moda ku por haña mas inspirashon i kreatividat nobo pasobra tin bia bo mane pèrdè un tiki di e sintimentu di algu ku bo ke hasi anto bo tin ku ègt sinta wak di otro pero pa bo por trese di bo mes na bo manera dilanti. Eksperensianan ku mi tin riba tereno di Traha documentario, so mi no a traha pelicula ainda. Mi ke sa Kevin Hart aki rato despues a bin splica un tiki over di esey. Y Mel Gibson cu ta e actor tambe a bin splica over di kico ta actor ke eseynan di e mundo di pelicula. Pues experiencianan cu mi tin e dolor di cabes mas grandi ta ta pa haña e personanan na e ora corecto y pa haci grabacion, e luz, e momento, e dia, zonido. E zonido vooral depende na unda bo ke graba e ta un dolor di cabes. Pero. No tin nada mas dushi ku ora bo wak e resultado. The same, mi sa ku Boneiru tambe gusta e resultado, sinta wak e kos i bisa, oh, bo tambe mi a sende trae ku nan aki, relax, bo sa e kos ta un sintimentu, anto e komentarionan ku bo haña despues di cinematography, no, inkreibel. Ami ta hopi satisfecho ku loke Boneiru ta produsiendo awor aki. E ekspertonan, e hóbennan tambe ku na kaminda ora aki, tur e otro teamnan tambe ku tin ta tin for di 8 hours tambe tuma lugá poko tempu ei. E teamnan ku tin upgrading ketu bai tur aña di nobo. E aña aki tabata tin un kompetensia hopi grandi, hopi grandi, hopi fuerte i sigur sigur nos por, nos por. Esnan ku a sigui por ehèmpel e video di Big Mac, bo a wak e Big Mac? Hopi. Mel Gibson a bisa nos ke ta hopi bon. Ke men di e nivel e nivel ta tremendo aki na Boneiru. I laga nos sigui asina aki apoya otro, motiva otro pa nos por tin un pa nos por krese den e mundu di creativity, e mundu di media aki na Boneiru. Pa loke ta trata storyboard, den e video ku nos a kaba di mira awor ei, ami no ta traha ku storyboard dikon pasobra e ta hopi predictable. E ta dificil pa bo pa documentario eigenlijk tipo di documentario nan ku mester traha bo usa storyboard echt kiko bo ke e shot nan bo por traha riba dje pero bo por ta crea un storia directamente a base di hopi obstaculo ku tin pa hasi un documentario so tin bia bo pensa bo ke esaki pero ora bo yega esei persona e persona bisa totalmente otro un kos bo ke purba hinke hasi pregunta pa e por contesta loke bo ke pero nan nan tene duro. Si bo ta hasiendo recreacion si. Sí, no, si bo hasi un recreacion bo por hasi hopi cos yo. E ora bo por ta bo mes ta den bo con a bisa den bo imaginacion a treciendo dilanti. Dus e mundo di media e mundo di media a keda nan sigur. Anto awor aki mi ke ami ami hopi interesa pa nos traha pa mi mira mas hende traha video pa entre otro di kaya. di boto, di cueba, di videonan di dolor di cabes cu bo tin diariamente, cu bo por trece na un manera constructivo dilanti. Pero prome cu esey, nos a bay pa un video cu hopi aña pasa, hopi hopi aña pasa, e tabata na blanco cu preto, y awor aki nan a drechele, ke men esnan e grandinan, esnan ku ta sigui nos, saludos pa tur e grandinan ku ta sigui nos tambe, e grandi. Jefferson, bo ta bo papia di grandinan? Si, pero si, saludos pa nos grandinan, tambe nos kere manda saludos pa Jeff, mi ta bisa ke grandi, pero Jeff tambe ku ta siguiendo nos, señor Rosalia, Rosali, Rosalia? Rosalia. Si, tambe ku ta siguiendo nos, saludos enanan. Hopi aña pasá e video ke a tuma lugá. E ta ya, su nomber ta Singing in the Rain, blanco preto. Ente awor aki nos ta mustra bo un video, anto lo bo bai bisa, What? Nan hasi koe? Si, nan hasié. Laga nos pon wak e video. Hey, there's Don Lockwood! Tell us how it all happened, from the beginning. Well, first we set the stage with a song. We're ruined. We're all ruined. Talking pictures. Public is screaming for more. Make a musical. Musical? Sure. Make a musical. Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you. The show must go on. Make 'em laugh, make 'em laugh. Don't you know everyone wants to laugh? Laugh, laugh. Make 'em laugh, make 'em laugh, make 'em laugh. From where I stand, the sun is shining all over the place. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. Dancing and singing in the rain. Singing in the Rain. Well, mi mes a kòrda mi mira e e film aki hopi aña pasá. I eigenlijk mi no tabata komprondé e konsepto di e film. Ègt, e tempunan mi no tabata komprondé. Despues ku mi a sigui krese, ku mi a bole wak un bia mas, mi a bisa, oh, nan tabata Singing in the Rain fásil. Ta kon mi ta komprondé ingles. Pero e tabata, e ta sigur sigur, si bo mira tur e e e kreatividat e tempu ei, tabata hopi mas difísil pa traha un film ku awor aki. Durante di e film ta pasa nos tabata kòmbersá entre, por ehèmpel, e tempu ei nan tabata usa tape, dus e band ku e film ta pasa riba dje ta un bia ta wòrdu usá. Awor aki si bo graba algu, Ta gewoon, ah, mi gusta e delete e, ban di nobo. Eigenlijk nos no ta delete tampoco, nos a ward'é, ma su mayoria bia profesionalnan no ta delete footage fácil. Unico manera cu bo wòrdu delete ta si e hard drive daña, bo pèrdí e tambe. Pero esei tambe ta un otro dolé cabes. E sèn cu nan a hinca pa traha e produccion aki tambe den ta sumamente increibel. Mi no tin e prijs exacto, pero ki boso, ta boso opinion di e prijs aki? Ki boso kere cu nan lo gasta? Alto, no? Haltu. No, mi tambe ta kere ku e prijs aki lo ta tremendamente haltu. Dikon? Pasobra e e paña, e lus, e sitionan, e koreografia, make-up, si, extra hendenan ka bini serka, dus e filmmakersnan mes, henter e crew, set, kuminda, catering, si, dus pa pa hasi tipo di produkshon aki no ta simplemente di yega graba no, bo tin ku tene kuenta ku Tantu kos, asta si ta pafó bo graba tin bia bo tin wak e wer ku mi por mi por graba mi no por graba, bo plania pa graba antes di awaseru bisa a bara basha otro un dia, dus e tur e kos ku bo plania pa e dia ei tin ku schuif pa un otro dia, kisas nèt e otro dia bo ta tin otro un planning, dus ban hasié di nobo. E mundu di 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 traha pelikula sigur sigur tin hopi pero hopi opstákulo e e un kos e un kos ku ta pone ku bo ke sigui ta kurason. Ta kurason. Ta bos? Ah, ta mi kurason bati asina ei. Tin dum dum. Kisa bos a kuminsá zona aki den, nos a papia di kurason, bos a kuminsá zona. Pues, esei tabata e film ku nos ta mustra, e trailer ku nos a mustra di Singing in the Rain. Pronto tambe ta na televishon asina aki pa tur hende por disfrutá di dje wak na bo kanal preferí. I awor, awor nos ta bai ku algu di. Nos ta bai ku algu lokal. Mi no ta bai menshoné, mi no ta bai bisa nada. Wak-e. Anto laga bo komentario ki bo pensa di e video aki. E video aki tabata hopi, hopi, nos ta hasi hopi trabou pa nos por a film'é. Nos mester lo tin un team masha grandi mes. No, ma pa loko. Djis pa wak e video. Wak e video. Laga mi sa bo opinion. Laga mi sa laga mi sa bo opinion ku sushi ta mihor òf limpi ta mihor. Kiko ta bo opinion? No, e video aki mi a trae simplemente ami ku mi kolega, mi amigu, mi best friend, nos a gewoon djadumingu nada di hasi. Tin ku e hasi pero ta kere hasi algu extra. Nos si sa kiko, mi a kere Boneiru merese hari un rato atrobe. Despues di tur e kosnan ku a pasando aki Boneiru merese hari. I nos a traha riba e video aki ku kaminda ku tin kuminsá e kayanan no ta e mihor situashon awor aki ma komo di ku awa a kai pero pa bo yega bo kas ta djeinan bo tin pasa. Anto si bo pasa omweg bo tin pasa djeinan pero mas largo. Dus ta pasa djeinan numa traha bo video en de auto ta keda sushi ni mas ki bo hasi. Pues nos a traha e video kinan gewoon Out of nowhere sinta nos a edité den mei ora mas o menos. Sí, mei mei ora asina ke nos a edité. Anto nos a pas'é leri pa tur hende nan wak nos haña basta reakshon. Ami ami ta haña great ku hendenan ta hari tipo di videonan asina aki. Dikon? Pasobra mayoria hende tin bia gewoon nan no sa kon pa buska e felisidat den nan mes. Entonces esei ta pasando diariamente. Aunke ku bo no sa, aunke ku bo no sa, hopi hende no sa kon pa busk'é. I nan ta busk'é den otro manera, nan ta busk'é den sea den pelikula, nan ta busk'é den amistatnan, nan ta busk'é por ta den un happenings, nan ta kombersá ku hende. I ami, asina ki mi a busk'é el, pa pone otro hende aria, pone ku ami a sinti mi bon. I e reakshonnan ku mi a haña durante di e video aki tabata great. E hendenan ta hari, duna nan komentario i no pa tira nada den direkshon di yu hende, pero ta gewoon chistoso, pero ku mensahe. Anto e mensahe, e pregunta ei ta, sushi ta mihor of limpi? Laga nos sa. Laga nos sa pa den e siguiente awe nos por kombersá tokante di mantené outo limpi of sushi. Anto mi a mira ku tin hende ta laba outo durante ku awaseru ta kayendo. Bin sa ku esei ta un triki, esei ta ku ora awaseru kai, esei ta spar awa tòg? Si, spar awa ora awaseru kayendo, dus blief. Ekonómiko. Si, eigenlik si. Dus bo ta laba outo ku awa di awa nubia, awa seru. Si, si awa awa seru kai fo'i nubia bo na awa seru. Esei tambe ta bini despues tambe pa nos puntra dikon nan yam'el e awa seru anto e bini di nubia. Pero, bueno, awor aki nos ta bai pa e pronóstiko di tempu pa nos por informá tambe kiko ta e pronóstiko di tempu pa awe djamars 12 di yanüari. E pronóstiko di tempu pa djamars 12 di yanüari te ku djarason 13 di yanüari ta okashonalmente nuliá i prinsipalmente djamars tin chèns pa un tiki awaseru. Awe mañan ta okashonalmente nubiá i tin chèns pa algun awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius, sí, 30 grado Celsius i mínimo menos 25 grado Celsius. E bientu ta oost te moderá basta fuente, 4 pa 5. E altura di ola ta 1.5 meter pa 2.5 meter, dus 6 pa 8 pia. I e altura di ola Válido pa e altura di ola ta pa válido pa laman grandi. Sí. Pues esei ta e pronóstiko di tempu i esun di tráfiko tur hende sa kaba tráfiko ta drùk, buraku ta den kaya, kuida bo kurpa, bai safe, kòrda mara bo fa i no usa bo telefòn durante ku bo ta manehá bo vehíkulo. Dor ku kaya ta drùk bo ta baha bo kabesa bo djis pa wak e un sekònde di outo bo dilanti ta wanta brek i bam! Fin di aña aki nos a mira sin na tantu di e chipnan. I si bo konta tur e chipnan ta wòrdu registrá na kuerpo polisial i ora nan bai duna nan sifranan anual ta mustra manera tin mil aksidente ta tumando lugá siendo ku nos tin apenas 20.000 outo. Pues laga nos ban baha manda e aksidentenan ei i nos a mira ku basta bòrchi tambe. E bo ripará ku dilanti misa e bòrchinan tin ka indiká kua banda bo mester kore ku konstantemente nan wòrdu bashá abou. Enfrente di misa, konstantemente e bòrchinan ta wòrdu bashá bou. Mi no sa pa ki motibu, mi ta kere nan ta lora e bòrchi muchu duru, telefòn a trobe den man i bo ta pèrdè kòntròl. Sigur si awaseru ta kai tambe tin mia kaminda ta slip, pues kore ku Si, tambe. Kore trankil, kuida bo kurpa, si bo por kuida bo mes, bo por kuida otro i nos tin un komunidat sano i salvo. Nos ta bai pa nos promé korte komersial i ora nos bin bèk, nos ta bai tin nos dos invitadonan ku nos ta bai papia tokante di e mundu di sinema. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Productions. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta bai bek despues di nos korte komersial den e programa di awe. Awe, 12 di yanüari 2021, manera nos a pasa e promé parti di e programa nos a menshoná ku awor aki nos ta bai tin nos invitadonan huntu ku nos, nan ta dos invitado. M'a menshoná e nòmbernan ku tabata Kevin Hart i tambe Mel Gibson, pero huntu ku nos den studio nos ta papia tokante di e mundu di sinema. Nos tin David Martinez huntu ku nos awe, kende ta filmmakers i tambe nos tin Eric Alvarez ku ta videography, ku tambe ta huntu ku nos den studio, ku nos ta kombersá ku nan tokante di mundu di sinema awe, akinan den e programa di awe, via di tur e retnan sosial ku bo por sigui nos. Pues, bon dia, bon bini den e programa, danki pa boso presensia, mi ta agradesido na esei. I nos ta kuminsá mesora, David Martinez, introdusí bo mes, kombersá ku nos un tiki, ki bo ta hasi, ken bo ta, ki ta bo ekspertise. Ah, bon dia, bon dia. Bon dia. Mi nomber ta David. Originalmente mi ta bai como e LS Kevin Hart rato rato, si como a comprende. Pero ah, mayoria hende ta yama mi David. Mi ta un filmador, filmmaker. Mi ta hasi tur cos cu tin haber cu media na Boneiru aki, sea ta Filmamentu, editing, designing. Nos schuif banda di fei banda di design bai hopi mas den e filming wereld. Dus ei banda mi ta biba mas tantu ora aki. Oh great, bon bon introduccion, bon introduccion, great. Y nos tin tambe Eric, señor Eric Alvarez cu nos ta conversa cu ne. Rexel, danki pa e invitacion di e programa prestigioso aki. Danki. Hopi prestigioso e programa aki. Bon, mi ta Eric Alvarez, mi ta videographer, mi tin beinti añanan di experiencia den e mundo di video. Ami tambe ta director di teater. Y ya, mi ta traha na prestigiosa planta di television Dutch Caribbean TV como productor audiovisual y ya, ata nos aki pa papia di Cinema. Bueno, nos a cuminsa di grandi bay chikito. So mayoria no nos a cuminsa chikito bay grandi, awe nos a cuminsa grandi. Dave, kiko tabata e produccion cu bo a haci of e film of cu bo a hasi cu a duna bo mas dolor di cabeza y dicon? E e, Rexel. So, Sí, tur esei ta un hopi sí, bon pregunta. Korekto, so tur Hopi bon pregunta. Grandi awe. Hopi bon pregunta. Kiko tabata e produkshon di mas doló di kabes ku mi a hasi? Mi ta kere e ta kai tòg wèl den Big Mac. Mi kier sa e ta Big Mac. E ta anto mi no esun ku ta bini aki ta bai bira esun mas difísil mi ta kere. Pero di tur e produkshonnan ku mi a yega e hasi mi ta kere esei tabata esun ku a tuma mas tantu tempu i energia i ya kuantu luna nos a dura riba dje Rexa so abo keda menshoné den mi kabes henter ora e ta nuebe luna seis siman ku no nuebe luna tres siman ku seis ora. Seis ora shete minüt. Si. Des nos a dura asina largu riba e serie ei. Kiko tabata e challengesnan ku bo ta tin durante di serie aki? Bon pregunta Rex. Bo sa e ko e laat mi splika bo so den e e sowieso den e pafó na Hollywood ke na Merka e ta hopi mas fásil pasobra bo tin un planta ku nan ta bo ta wòrdu pagá pa hasi esaki anto nos a hasi gewoon kompletamente fei nos Pa sa ku pashon. nos a si pa smak en dergelijks anto e moeilijk di dje ta pa bo haña tur hende na e mesun momento anto tur hende tin nan trabou nos a por traha den weekend ke esei filma ke tur loke nos por den weekendnan dus pa boso comprende cuanto siman mi a chupa di weekend di e hendenan ki tabata un tiki di mas pero ya danki Dios e show tambe a hopi hende a gust'e dus mi ta kere tabata un tremendo danki na e tremendo actorsnan pero e cosa di mas dificil cu Mi ta haña ta gewoon kon pa get people together den e tiki tempu anto pa purba filma mas tantu ku ta posibel den e really un weekend kiko ta ocho shete ora pa dia dus djasabra ban ban ok tur hende sierto hende yega laat ok ban pa nan no a pasa dor di nan script ban pa e ora nos pasa dor di e script ban pa e ora nos kuminsa train dus tur esaki nan ta chupa tempu dos ora bai nan ban pa nos a sobra dos ora so pa sinku kuater ora so pa nos filma dos. Kuater, sinku pira e sena, dus asina e ta e ta difícil. Si ami ta gafa ne, mi ta kere si nos tin henter un siman pa filma, Si, bo no bo por tabata kaba tin, hopi bo no mas. tabata tin presupuesto pa hasi esei? Si, esei lo ami lo kis pa hasi filma henter siman, nos lo kaba hopi mas lihe. Pero e presupuesto, mi ta, mi men. Budget. Un budget, si mi ta tin budget pa algo asina, bo ta puntrando mi kiko e budget No, lo si ta? bo tabata tin presupuesto pa filma Big and Mac. No, no tin. No, Curason So. Asina mes. Si. Asina mes. Si. E ta gewoon tur kos pa e mesun saku. Ta tin, ta tin dianan ku nos a komprondé tambe ku bo ta bai 12 ora pusha ègt pa e límite, foral e parti final di e programa. Kon e aktornan a tuma esaki ora bo bisa nan, no, awe si nos tin sigui un tiki mas pasobra nos no, si nos no kab'é awe nos no por grab'é mas. Ah, no, ese es e dia bo ta papiando kan di brandweer? Sí. Ah, sí, e, ok, esei ta un otro storia riba su kupa. Wak, now, e dia aki nos mester a ta un di e, un di nos, un di e, e, e episodenan ku mi a hopi proud di dje eigenlijk, ah, ma mi ta un di e episodenan mas funny tambe. Nos tabata tin Seis ora? Nos a tin fe seis ora pa dies or eigenlijk ku nos mester a filma nuebe esena, ocho esena. Nos a kuminsá filma nuebe or. Pasobra nos mester a pasa riba tur ku atrobe. Nos no a lesa, sierto hende no a lesa nan script. Ma pa nos traine, dus nos a sali fe dje nan, mi ta e tres di madruga nos a. Cansa hendenan aki pero it's it's e tabata un di dianan dificil cu nos no por a bini otro dia nos mester a caba firma e dia enton ya nos a keda te laat einan. Ok e voluntad t'ey e voluntad t'ey pero e support e apoyo. Si pasobra e nan ta kier a haci esi. Si esey si. Mi ke men e apoyo monetario dor di un organismo oficial niun hende a bin cerca bo. Te ainda no. Te ainda Te ainda nos no. no a Te haña ainda nos esei. no a tende Nos, niun hende ku ta bisa mi mi ta bai ey mi ta kere den bo proyekto, mi ta bin kabo. No, te ainda no. Jammer genoeg. Sí. Pero mi a kere nos ta bezig, nos tur den e mundo aki nos ta bezig ta pruba trese un ke otro plataforma asina ku e ta bira mas fácil pa nos e muchanan ku ta bini awor aki. I si esei mi ta komprende esei ta e úniko serie Di Boneiru eigenlijk, si. di na lenga papiamento? No. No? Tin mas serie? Tin mas si. Tin mas si. Kòrsou segun mi, segun mi tin tres te kuminsá. Pero e ta e úniko di Boneiru, si. Di Boneiru si e ta e úniko. Ok. Mi no sa si Aruba tin. Segun Aruba no tin serie. Segun Aruba no tin serie. Novela kai den series toch? Novela ta kai den novela. Tres or di atardi. Novela ta novela. Anto e esun di Kòrsou tambe novela e ora. E dosnan ku ta tin segun mi ta kòrda un tiki mas, un tiki amor, un tiki mas amor. Un tiki mas amor. Esun ta e ta kai mas den novela òf drama. Tin nos a manera comedy, action, drama ish. Bon, esei ta David ku nos a kombersá kuné kòrtiku asina di e difikultatnan, dolor di kabes mas grandi ku ta tin. Ora ku nos a bai ku kombersá ku Eric. Eric, binti aña den e mundu di videografia, kiko tabata e dolor di kabes ku bo a konfrontá durante bo temporada den e mundu aki? Ora ku mi tabata kuminsando. Ora ku mi a kuminsá, mi tabata direktor di teater i den mi obranan di teater mi a inke e rekurso oudiovisual. Mi tabata tin e short film den e obranan di teater. Pero mi tabata kai di teater, osea, aktor, direktor, osea, mi no tabata di traha ku video. Pero nos a hasié di un manera di pashon, ah, nos a no, nos por nos ku kamera, nos ta graba, nos ta purba di hasi un kos. I mi ta mi ta mira ku e resultado no tabata asina bon. Yo, ay dikon no ta keda asina bon? Pasobra bo mester konosementu. Imagina bo beinti aña patras grabando den tape, capture e video, sync e audio ku video. Bo sa tabata un challenge mas mas grandi ku esei. P'esei mi a kis pa despues studia media. Mi a bisa no, no mi tin ku. Bai, bai. Mas profundo. Mas, sí, mi mama bai universidad pa estudia media, mi ta técnico superior en ciencias audiovisuales. Pasobra mi ke pa mi producto isa e calidad. Pero na cuminsamentu e tabata e e cosnan pa mi, mi reto cu yo, ay, e mi no por haci esey pasobra mi no ta tabata tin e conocimento. No manera awor aki cu bo ta bai riba YouTube, how to do this, how to do this. Bo ta haña nan. Bo ta haña mesora. Antes No. E conocimento no tabata te. Osea, no tin un guy cu sa cu bo por bisa o bo ta bay di guy bo bisa mi con e tabata distinto. Esey tabata mi reto na comienzamento. Despues ya e cosnan ta bira mas facil. Ora ki e reto ta mas tanto haña un historia. Pa haña un historia. Osea, pasobra mi tin e e conocimento tecnico tey. Pero pa haña un historia ki bo kier konta ta e kosnan ku oh si mi kier konta esaki, kiko mi kier bisa ku esaki. Tur kos ta bin bek na storia. Ok. Interesante pa skucha, interesante pa skucha David i tambe Eric su storia. Awor aki nos ta kuminsá ku e programa mes mes pasobra tin hende ku ta wak pero nan no ta komprondé e mundu di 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 filmmakers. Ora nos papia di film, video ku audio. Laga nos kuminsá ku Eric promé. Kiko ta film? Kiko ta konsiderá, kiko ta e totalidat di video? E hendenan ku ta sinta wak nos pelíkula, kiko ta e totalidat pa krea esaki? Well, pa kuminsá, man kuminsá ku e palabra film. Nos no ta hasi film, pasobra film ta el film, Antes tabata un proceso quimico pa haña e imagen. Awor aki ta mas, sorry, ta mas video, ta digital, e ta digital. El a cambia. Pero e lenguahe ta mesun lenguahe, bo ta usa mesun frame, mesun, no mesun camara pero e aparato ta, y bo tin un historia, bo tin cu conta un historia, un historia cu ta conta cu imagen y audio. Audio papiá o audio di music manera peliculanan di Charles Chaplin. E e pelicula tin cu tene un proposito, un proposito di unda bo ke yega cu bo historia. Si bo ta imagina algo, mi kier plam'é. Con mi ta bay plam'é esey? Con mi ta mi ta bay conta e historia den pantaya? Bo tin preto cu blanco, color o sepia. Tin diferente manera di di haci un historia. Awor aki mi ta kere ke e e mundo e ta mas nos tin mas acceso cualkier persona cu su telefon por graba un historia. Pero cualkier historia ta un bon historia? Correcto. No. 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 Esey ta cos di caminda mi kier yega pasobra mi semper mi ta pensa ya mi por haci basta cos mi tin tur e ekiponan pero e ta necesario pa conta un historia cu ta no necesario o ta un historia cu ta construi? Manera abo, bo ta hasi un short film, esun ku bo no ta laga sushi numa. Pasobra ha, mi ta biba den un kaminda di tera, aguasero ta kai tur dia, e ta e ta bon pa, e tin e ta un historia tras di dje. I a tin éxito pasobra hende Ta relate to it. Ta ta sinti identifiká ku esei. Mi mes a bisa bo, ye, mi mi no ta bai laba mi auto mas pasobra si mi ta laba 25 dòler sali wuu aguasero a kai, sushi atrobe. Esei ta e film. Ta buska un manera di konta un historia, un historia ku ta komun pa tur. Si ku tur hende por wak, nan por relate back to ne, ku nan por komprende kiko ku bo ta purba trese dilanti òf Si, anto, ya, esei ta storia. Si, esei ta mi philosophy. Ami semper mi ta purba di hende por relate to my type of stories. Nan por bisa e persona ki mi punta necesariamente ta un bida ku e ta bibando, bo bo ta bisa, ah, mi ta biba asina pero tin sierto kosnan ku e ta hasi òf bisa òf kos ku e ta pasa dor di dje, bo bisa sea so e mi ta komprende òf mi ta kòrda tempu ami a pasa den ku mi ta kòrda ku e kos sinti mi ta, dus ami semper mi ta purba di skibi storianan ku hende por relate back to it. Correct. So, anto storia atrobe, it's, that's everything, it's the basis. Bon, bunita storia, danki pa e intro, e explicacion. Siguiente pregunta, Boneiru tin posibilidad grandi pa desaroya den e mundo di cinema? David? It's a semi unfair question. Ami kere tur tur kaminda tur kaminda e e e ta sowieso bo por develop den tur kos ku bo ke. Ta meskos ku sport, meskos ku kanto, baile, ta si bo tin e support su tras sowieso e ta pusha bai dilanti si. Bo ta bisa e support. Ki ki tipo di support bo ta bisa pa e por desaroyá? Wak e medium di nos aki ta extremely karo. Extremely caro. Jammer cu tur hende no por wak con e tur e cosnan cu tin ki den nan luz aki riba, e airco, tur e aparatonan pa e hende djis e pida cos cu nos a bezig aki. Nan tur ta costa hopi cen. Anto un hende mester pag'e. Anto e cen mester bolbe bin bek pasobra bo no haci negoshi sin haña cen bek. Anto einan a kere nos Boneiru ta yega cu e bottleneck cu. Te ainda, anto atrobe p'esei nos tambe ta aki ku nos a building des platform ku hopelijk aki sinku, shete aña ku nos tur por kuminsá ègt biba di entertainment. No nesesariamente traha mente video, hasi jobsnan esei nos por hasi kaba, pero biba di entertainment ku bo ta krea un story, ku bo ta traha un serie, ku bo ta traha pelikula, ku bo ta trese entertainment ku bo por biba for dje komo actor, bo por letterlijk biba for dje lo ta. Hopi master a esey esey ta mi deseo eigenlijk. Ok. Eric, bo pensamentu di e Mi pregunta di? pensamentu di e prome ku esey nos tin ku krea estruktura. Nos tin ku krea Nos krea un nos nos no tin un estruktura di sinema. Osea, nos tin e e willing, osea Sí, sí. e Perseverancia. e willing pa hasié, osea Debbie ta hasi su serie, ami ta hasi mi kosnan, tur hende kier hasi su kosnan. Pero no tin un estructura y e estructura tin cu bin di un estructura di estado. Como dice? Gobierno. Gobierno tin cu bin cu un crea un plataforma, un institucion, institucion di cinema di Boneiru, caminda nan tin un begroting, un presupuesto pa e filmmaker di su pais. Pasobra cinema ta un producto. Mesun cos cu Ameri kico hende di Merca ta haci? Nan ta haci su producto Merca. Super y bon nos ta nos ta crea fantasia cu Merca ta un super country cu nan ta pleita cu aliens y nan ta vence manera no ta asina manera bo ta bay un protesta y bo ta drenta Capitolio ganando pero nan a bende e Bo ta bende pais. Bo ta bende pais ora cu bo ta bende pais tur hende kier bay Merca si nos ta bende Boneiru tur hende kier bin Boneiru ora cu bin Boneiru nos ta haya cen ora nos ta haya cen nos ta Haña desaroyo pa nos tin mehor camara, mehor tur e cosnan. Awor ke wak si tur hende mester slow bini mi hende Boneiru un rato. Si, si, por favor. Djis un rato si, djis slow un rato si. Pero si nos mester un estructura, un estructura di gobierno cu reglanan cu kin por bin na remarke como pa haña su. Tur paisnan na mundo. Tin. Esaki no ta un kos ku Eric a bin ku e idea, no, no. Tur pais. E mundo ta ei kaba. Great idea, no, ta algo ta existi. Lokual gobierno tin ku hasi, mi ta bai haña e miyon akinan, nan ta bai pa un komishon, e komishon ta lanta un instituto, e instituto ta duna e sen pa e filmmaker di Boneiru, pa esun ku ta traha. Esun ku tin miyon idea. Esaki ta e intencion ta pa proteha e persona lokal ku ta hasiendo un film. Exactamente, i si nos kier tambe un. Desaroyo di nos lenga papiamento, nos tin ku kuminsá traha kosnan na papiamentu. Tur hende ta mi mi e aña aki mi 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 kier hasi un un short film. Hopi di mi amigonan ta bisa mi bo ta bai hasi na spañó, bo ta bai hasi na na ingles, oh mi ta bai hasi na na papiamentu. Pasobra e kaminda aki mi ta biba, mi tin ku desaroyá e lenga aki i e ta more attractive. E ta e ta un kos ku sobra ah ingles, ah tur hende ta papia ingles. Español, ah 1200 miyon di persona ta papia spañol. Papiamento ta attractive. Osea ta un kosnan ku bo no ta haña bo no ta haña fácil. Sa Eric, ami ta mi ta hard pan riba bo tambe. Antiano awor aki, nos tur komo antiano tur e isla nos ta mi a bini riba so mi hopi den media mi ta kunsumí hopi media nan ta hambra pa local content, contenido local na nos mesun idioma. Mi sa si bo sa hopi riba YouTube e esena, pero si bo cuminsa mira cuanto channel papiamento ta saliendo awor aki ta e lastu cuater lunanan aki el a subi un boom grandi. Esey ta, anto nan ta hañando cifranan grandi. Esey ta bon, osea esey ta indica tambe cu hey, nos hendenan mes nos ke contenido na nos idioma. Pero atrobe nos a kai aki den. Pero loke nos a kai nos ta un upper level, nos e levelnan un tiki mas profesional. Pero loke bo a papiando ei pa tin un budget esei ta pa e otro level mas haltu, loke ami tambe ta kai aden, loke abo tambe kai aden. Pero sin YouTube nan aki ta pur un indikashon ku hende ke mas kontenido na bo mes idioma. Anto einan mi ta haki bek in, mi ta kere ku esei Baker Mac tambe sla. Hopi tu uno pasobra mi a kere hopi hende por relate to e stupid characters nan, anto plus e ta algo di nos mes, ku ta nos mes a produsi nan papiamentu riba dje hende roro bisa ke ta papia papiamentu, papia papiamentu. So it's a it's it's these little things nan ku nos ta trese dilanti ku mi ta kere ku ta sla tu. Si, e kosnan ta esei ta estruktura. Pasobra si mi ta mira Big Mac mi ta bisa, wow, imagina bo e serie aki graba ku dos Arriflex, Ku nos tin mas tempu pa hasi rehearsal, pa hasi ensayo. Bo tin Netflix quality. Quality, yes. Ya. So Netflix tambe tin su kriterionan. Si, Netflix tin su kriterionan tékniko pasobra nan ta proteha su kalidat. Esei ta normal. Pero ainan nos nos ta hasi nos parti, nos parti kreativo, nos parti di, pero e Gobierno tin cu bin cu e parti di ey. Nos tin cu apoya e iniciativanan aki. Cinema ta un cos universal. Mi no ta bin cu cos di loco. Si, cosnan cultural. Mi sa cu cosnan cultural, si, poner barri ronca, San Juan cu San Pedro, esey ta cultura folclorico. Y tey, e ta pasa di generacion en generacion. Pero e arte cinematografico, teater, ballet, Tambe tin ku tin su spasio. Pasobra nos mester di arte na Boneiru. Osea, si mi ta mira, mi ta bai pone un ehèmpel. Ora ku mi ta pasa por un rotonde i mi ta mira e rotonde bashí, sua, e rabia ku mi ta tin. Pasobra ainan mester tin un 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 obra di arte di un artista lokal. Dikon no nos no tin esei? Nos tin hopi artista na Boneiru. Sí! Dikon no nan ta duna support, apoyo? Bon, nos ta kombersando ku David Martinez tambe ku Eric Alvarez tokante di e mundu di sinema. Nos ta bai un korte komersial i djis nos ta bai bek pa e parti final ku den kombersashon ku nan i preguntanan aun mas skerpi pa abo por komprende kiko ta e mundu di sinema aki na Boneiru. Laga nos pa bai pa e korte komersial i djis nos ta bek. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña Fun Miles tambe un bes. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. Sintonisá Dutch Caribbean TV tur djadumingu mehinta dies or pa Santu Sakrifisio di Misa ku Pastor Morrison for di Misa di Suvisan. Habri bo siman ku bendishon di Dios aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Y nos ta e bek despues di corte comercial, nos ta drenta den un ambiente ki nan a conversando den boshi harimentu y tambe Sagney ka kana drenta den studio un rato haci surprising. Pues, Sagney bon dia, con a bay feliz aña pa bo tur cos bon, bendicion y lo mehor p'e aña aki. Nos ta den kombersashon tokante di e mundu di sinema aki na na Boneiru. Huntu ku nos nos tin David Martinez i tambe Eric Alvarez ku nos ta kombersando ku nan. I awor aki den e lastu parti aki ami ta kombersá un tiki over di e mundu di aktornan. Boneiru tin aktornan profeshonal òf kon boso mira e mundu di aktor? Promé ku boso kontestá, mi mes ta un aktor riba mi mes, pero mi no a tuma kurso nunka. Mi ta djis ser mi mes. Esei ta mi eksperensia huntu ku un script, mi ta ser mi mes den e script. Anto e ta kuadra kasi 90 pa 100% di loke e script a pidi mi ta duna tin bia. Pasobra a manera entre otro tin hende ku por yora anytime, ento tin hende ku no por yora pa nada di mundu. Ento esei ta mi. Den un den un shoot ku no mes lo hasi ku mi ta tin ègt lágrima mi no ta mi kos. Era ku mi a komprendé den un kombersashon ku nos a tin anterior kaba ku bo ta den e mundu di arte, kiko ta e profundidat ku bo mester bai òf kiko e persona mester hasi pa si e ke yega na e punto ku e tin ku uit su mes òf den un den un esena e tin ku yora, lágrima, drama, ke sea. E ta depende di e script. Pero ban pa e parti di formacion di e actor. Osea, tin actornan di scol cu nan ta bay pa scol pa siña e acting. Niun hende ta siña acting. Osea, abo ta natural. Abo ta rex, abo ta natural. Manera Robert De Niro ta natural. Al Pacino ta natural. Si boso nan ta mira, semper ta casi mesun cos cu a little change. Osea, esey ta hopi bon pasobra nan no ta actua. Ora ke bo ta actua, mi no ta kere bo. Osea, mi e ta fake. E ta fake. Manera algun comedia antillano cu nan ta overreacting y bo ta mira ke e. Nan ta actua dimas. Actua dimas. E no ta, pero ora ke bo ta haci natural, si bo tene natural, ese ta e miho cos ku bo por tin como actor pasobra e otro ta djis tecnica, tecnica pa hala rosea, tecnica pa para, tecnica pa mira, tecnica pa bo tin ku si bo tin ku bo tin ku maneha bo curpa si pasobra bo ta un actor bo tin ku tene control di bo curpa si bo no tin control di bo curpa abo no no por ta sirbi si esei tabata mi problema ora ku mi tabata den den les di acting. M'a ripara ku ami no ta aktor pasobra mi no ta focus. Mi ta kinan pará den ku esena, mi ta pensando, e e lus ei no mester te. Osea, esei. Sí, bo ta mira kosnan ka pasa rondó di bo. Rondó di esei, osea, mi p'esei mi ta bisa, no, mi mi tin ku pa mi tin ku pa patras di kamera, no dilanti di kamera. Ah, mi tin e téknika sí, pasobra e téknika manera tur kosnan na mundo. Un téknika bo tine. Ke si na Boneiru nos tin aktor, kada persona ta un aktor. E úniko kos ku mester ta un Guia. un guia. Un guia, Un korekto. guia. Pa sinema ta un tiki mas fásil ku pa teater. Pasobra na sinema ta un esena, mira David, mi a mira David, kla, cut. Cut, si. En teater no, en teater bo ta Aktivo. aktivo, bo tin ku. Ok, mi gusta, ban mira mas. Bo no por hasi esei. Pero si nos mester tambe di e kosnan tei, osea, bo tin ku training. Yes. Si tin talento na Boneiru pa pa acting, por supuesto ku si. Korekto. Nos tin, nos ta un mina akinan. Mi ta mira e talento ku. Nos tin ku bai pa drama. Nos drama na Boneiru ta hopi Sí, no, acting. no, drama Sí, kere. sí, nos ta sobresalí. No, no ta, no ta natural den drama. Sí, no ta natural, natural. Sí, nos ta hasi, ah, pa tur kos, ah, tur kosnan chikito, ah. Nos ta bon den esei. Korekto. Awor nos tin ku kanalisá pa screen. Screen. Ok, no, great, great. David, bo a, bo tin basta produkshon tras di lomba kaba. Kiko ta un eksperensia ku kisas bo tabata tin ku aktornan ku bo bisa es rumannan please mi mester esaki asina aki anto tòg loke nan a pensa ku nan a hasi anto loke abo mira riba kamera no ta kuadra. Kon kiko ta e feeling i kon bo kere ku eigentlik nos por guia esaki tambe pa tin mihor aktuashon? Ma kere loke ta stroba hopi di nos local actorsnan ta ku e Boneiru ta chikitu. Anto e e kina pensa di mi of nan no por distinguí e mundu ficcional aki for di realidat. Loke bo ta bezig ta actuando awor aki is fake, it's not real. Bo tin ku atendé ki persona aki un ratu, it's fake. E e kina bai bisa boso ma atendé ki persona, ey, it's acting. Bo bezig ta acting ku un otro nomber ki persona aki haciendo X kos. Ki No ta persona aki. abo. No ta abo. E por persona ku bo ta actuando por tin caracteristicanan, mannerismsnan manera abo sa ta, pero e no ta abo. Anto huntu ku bo tambe bo mes a experiencia ku hendenan tambe no por distingui Mac for di Rexel. Anto esei tambe mi a kere e miedu ei ta bini hopi dilanti den nos komunidat ku e wou hasi wou bon ki pa hendenan sa kinan papia di mi. Dus esei ta limita nos actorsnan aki na Boneiru. Ku bo mester ta you have to have cajones. Bo no mester worry ku nada pa bo por echt saka e koe fe di kaminda mester ta pa bo trese un bon performance dilanti. Korekto, korekto. I e barera ei mi a kere ku mi a krus'é. Pasobra den Pa abo di bo mes abo no worry ku nada. Sí, pasobra esei ta e kos, si bo bai worry bo no por trese alegria pa e persona. Mi, loke ami a sinti eigenlijk komo manera mi a bisa mi propósito ta pa mi trese alegria pa otro. Dus si ami no tin kurashi pa hasié e E no ta bai. Si ami no tin kurashi pa hasi, mi no por trese alegria pasobra e es, si mi, si mi pasa ku mi outo den lodo, nan mester wak e, tsh, kore ku pasa ku outo den lodo. No, bo tin ku hasié, trese dilanti, anto ora bo ta sinti bo liber. Klaro, bo tin ku eksperensiá, bo tin ku sali di bo, di bo comfort zone. Si, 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 si no, komo aktor bo no ta bai sirbi. Wak, un, un di ora ku mi tabata training manera aktor, nos tabata un di e prome les ku mi a haña na e, e, e. E teacher a bisa mi, Awor bo tin ku sali riba kaya i aktua manera loko. Pasobra bo no, bo no, bo no tin ku te paga, ta pensa di kiko esei no. Worry about the, bo tin ku sali kana manera loko, hasi loko. Riba kaya den un pais grandi, imagina bo esei, pero bo tin ku hasié pa kibra e. Saka e miedu. Saka e miedu ei. Paso esei ta acting tambe. Tin bia ku bo mester hasi dramatic stuff, bo mester yora, bo mester express hopi, anto mi a kere e nan e miedu tambe yega. E kina pensa di mi such. So, yes. No, great Eric i David, masha danki mes pa ta den e programa. Sigur un programa hopi interesante ku hopi kos mas ku nos tin ku kombersá riba dje. Mi ta kere nos a bolbe hasi un invitashon den futuro paske bia ku nos ta bai papia over di budget, over di kiko ta sèn pa produkshon. Keda pendiente. Bueno, tur e amigu, amiga, amistatnan, esnan ku tin crush riba mi, esnan ku tin crush riba bo, esnan ku ta sigui nos via e pagina di di Dutch Caribbean TV, danki pa sinti nos, sintonisa nos awe djamars 12 di januari 2021. Mi nomber ta Rex Engelhardt y ku sumamente placer nos a presenta pa bo e programa awe. Laga nos bisa te despues y nos ta topa.